Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. DBCA na Ukhrulli Ung Theological College shomihaira. Manipur e-Budget app launch sāhaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao, Ringphawon Zimik ina pāmida lei. Paobing maisā eina nganāngarumsa. Mission Compound Alungtang Ukhrulli Tangkhul Baptist Churches Association na Ung Theological College shomihaira. College chi Equip and Serve kaji hina tuikui sāda aya tharkat kāya. Doctor Earl E Block Training Center li tharkat rani khuikāda DBCA Executive Secretary Reverend Doctor Mathotmei Vashana declaration mi, kala DBCA wui President Reverend Aping Khamrangna Ung Theological College wui Board of Governors bing eina ngasoda tharkachikat sāda candle kashā ranila khuikāya. DBCA wui President Reverend Aping Khamrangna college chiwui ngalung yaruili lanmiya. College chiwui Board of Governors wui member Reverend Khayaipam Khamrangna kahāng, Theological College kasem hi khamataiya ot ngarut akhana. Theological College hi mathāda semkha, ithumwui yurla mathāda sempaiya da hānga. Haokaphok hi phālāk haira, kha kathāda zatvāra khala kaji china khamataiyana da hānga. Ithumwui apamli chishutmei khamathā tarākhana rātamchithei sālala culture hi mangaraithuda ithum phap makatā khaleina da hānga. Ning, wuklung kala manglā hi zanglaga tamkachithei hi darkar sāya da Reverend Khayaipam Khamrangna hānga. Chishutmei khamathā leikahai tharan, hachangna kahor phākharā thāda katamnaobingla phārārā sāra da hānga. WDC wui Co-Convener, Finance Committee Chihānpam Rungsungna khamatuili kahāng, college kasem chili lupā lakh 30 zanghaira, kala budget va 30 crore na da hānga. Theological College kasho aja pheisā tāda khalei hi ithumna rākhara atamwui vang investment sāda khaleina da Rungsungna hānga. Ung Theological College wui Administrative Officer S Ngatar Rivanaona college wui presentation la chitheiya. Theological College wui foundation stone chi DBCA wui President sākasā Reverend Jonah M Solona 2018 Mayo tarik 9 thang lanmi kahaina da hānga. Theological College kashowui khamataiya maram tharuk leiya da AO china hānga. Tangkhul Churches wui project singkakā hina akha, Theological College eina church wuili gap khalei chi ngashim khavai, la ayar ngaleili mashokla ithumwui apamli degree tamkhui khangasak, economic factor na akha kala contribution la local resources khuikasing hina akhana da hānga. Ukhrul Alungtang Mission Compound li shokahai Ung Theological College li courses mati kāda leida lei. Bachelor of Theology haimida chi 10+2 kupsang kahaibingna zangpaiya. Kala hi zingkum kathumwui course na. College chili M.Div la tampaira, chi BTh, BA, BSc kala BCom kupkahaibingwui vangna. Pastors bing kala church leaders bingwui vang pastors refresher course la leida lei. Kala professional ot sāda khaleibingwui vang short term course haimira da hānga. College china mida khalei hāngkahai pastors refresher course makhaning course kateibing chi zingkumva haophok serki kachina. Ung Theological College chi semkā mamānkida leida lei. 2023 eina 2024 wui vang machukhaida khaleili administrative block kasem, faculty eina staff appoint kasā, syllabus semkashok, library wui vang aphora kakazem kala affiliation, accreditation samphang khavai hikathāthā hi ningrin sāda lei da hānga. College chiwui session zingkumva July marāng kachāng eina haophokra, kala chiwui vang application form rākhara pi September eina mishok phokhaora chiya. Form mikasang atam January tharao kachāngna khanaowa ngasāra, kala entrance test March Mayo kachāng sāra da hānga. NIC Manipur wui term na semkashok Manipur e-Budget application state sorkarna launch sāmihaira. State sorkarna State Legislative Assembly li physical budget documents print kasā, suitā kapai eina tangda suitā khavai da e-budget semkashok kasāna. Budget documents bing chi state government website li sangmimi chilaga ara documents chi accessible sāmei khavai Manipur e-Budget launch kasāna. App chi shichinda legislators, officials kala yaruina state budget documents chi komlāk eina yangkhuipaiki kachina. Rida budget documents hiya print sākasā chi ara digital eina app li chithāda chitheimida print kasā atam, aman, yang save sākhuira da hānga. Aruirui app chili sangmihaida khalei documents chi achikum mayo kachāng vote on account budget wui sangkhamina. Rākhara tarik 25wui assembly li chitheiki kachi budget documents la budget speech wui thili upload sāmihaora. E-Budget application chi ebudgetmanipur.mn.gov wui eina khuipaiya. Ukhrul District wui richumnaobingnala Chief Minister ki Artist Singki Tengbang CMAT wui khangachon samphang khavai application ngahot phokhaira. 2022 to 2023 wui vang CMAT wui azingli artist pension, participation in international and national festivals, cultural group for training with new production, support for purchase of instruments, equipments kala award to distinguished artists category hibing hili thāsang kapaibingna thāsang khavai rākhara Phei August tarik 20 eina tangda atam midalei. Application maram kupmeida Art and Culture Department wui official website artnculturemanipur.gov.in li vāyangpaira. Application chi website wui eina khuilaga chipuisang kahai chi necessary documents eina ngasoda Manipur Directorate of Art and Culture wui office, Palace Compound, Imphal East li misangki kachina. Mi akhana sakkhali CMAT scheme akhali lāngda mathāsangpaimana. Covid positive case chungsangda khalei theikhuida applications chi Directorate Office wui second floor li drop box li sangmipaira. Kala chili register akha haimisāra. Applicants bingna register chili mikasang tarik eina serial number kapisangki kachina da Ukhrul wui DC na chishatmiya. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯕ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯪꯂꯤꯁ, ꯍꯤꯟꯗꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯣ AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Central Board of Secondary Education, CBSE wui class 10 eina class 12 board examination result shokhaira. Result chi CBSE wui official website results.cbse.nic.in maningakha cbse.digitallocker.gov.in la cbse.gov.in lila yangkhuipaira. Class 12 result wui overall pass percentage 92.71% kala class 10 wuina 94.40% na. Khare kumwui thāda CBSE na achikumwui toppers aming maphongmimana. CBSE class 10 wuili shanaobingna mathāmei sāhaira. Shanaowui pass percentage 95.21%, mayarnaowuina 93.80, kala transgender candidates wui pass percentage 90% na. Worshimwui eina yangakha class 12 lila class 10 lila Jawahar Navodaya Vidyalaya na pass percentage mathāmeikapta sāhaira. NGOs, private schools la state sorkarli ngashikda Sainik Schools shākha semkapaira da Union sorkarna mayāmihaira. Union Minister Ajay Bhatt na pao chi mida kahāng, Sainik Schools semkapaira kaji chi Agnipath scheme implement kasāli khikha ngashikha maleimana. Indian Armed Forces li otram ngatha phalungra kaji scheme Union Sorkarna semkahai maleimana da Minister china hāngda, state UTs wui schools ningkasangbingna eligibility criteria li zangakha Sainik Schools Society eina Memorandum of Agreement soi sāngaroklaga zatvāra da hānga. Armed Forces na recruitment rallies rungkhami chi tribal pam vāshungda district saikora vāpai khavai sāda lei da Minister china hānga. Transit pass mazangla Dimapur wui eina Manipur li situi kaphung truck gari maungzangpaimara da Kangpokpi Divisional Forest Officer na chishat mihaira. DFO N Ganesh na chizi khamili kahāng transit pass, TP maningakha relevant documents masingla Nagaland Dimapur wui eina situi kaphung truck gari ungkazangbingli tukhuira maningakha Indian Forest Act Amendment 2018 la Manipur Forest Rule 2021 wui azingli fine kongra jihaira. Dimapur wui eina chithāda situi phungkazang illegal entry khalei china Manipur wui exchequer li thangthang lupā lakh 3 shikha tānar ngasakda khaleina da DFO Ganesh na hānga. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Dr. Helena Eye Care Center, opposite Raj Medicity, North AOC, Imphal. Dr. Helena Eye Care Center li surgery, prosthetic eye, contact lenses, artificial eye, eye testing, frames, different fibers, glasses, hikathāthā sāpaira. Visiting hours na summer li Monday to Saturday, 8 AM to 4 PM. Sunday lina 8 AM to 12 noon na. Appointment wui vang 9774065535 li call sāmipai. Major Ralengnao Bob Khathing Memorial Meritorious Award wui vang application khuisangphok haira. Award hi India wui apam ngateiteidali leida khalei katamnao Tangkhulnaobingna thāsangpaiya. Class 10 eina class 12 li 90% kāda samkaphangbing eligible sāra. Award chi class 10 wui highest scorer li thing 20 eina certificate, kala second highest scorer li thing 10 eina certificate mira. Class 12 wui arts, science kala commerce wui highest scorer bingli thing 30 rip, second highest scorer li thing 20 rip kala certificate la mira. Major Ralengnao Bob Khathing Memorial Meritorious Award wui vang application misangkhavai atam pi September wui tarik 15 na khanaowa ngasāra. Application li kathāda khi mamei zangra kaji maram kupmei theikhavai email jskhathing@yahoo.com maningakha WhatsApp number 9435568798 li ngahānvāpaira. Har ngachapda farmers bing chotda khaleiwui vang, Nongchup, Imphal Palem, Ima, Apunba Lup, Nimpal na protest sāra da hāngmathing haira. Urea har darkar sāshap leida leida sorkarna hānghāng chiya. Kha farmers bingliva har mangarinmila black market li har yorda lei kaji hāngda sorkarna kahāng har chi kali vāhao kaji hi Nongchup, Imphal Palem, Ima, Apunba Lup na khangahān sāhaira. MLAs bingwui eina har yaokashok hi politics ngareo haira kaji hāngda black market liva har yorda leida Nimpal Secretary General S Shanti Leima na hānga. Ridava har open market li yormida farmers bingwui vang phāsāya. Kha leinganongli har masamphangla sorkarna atam chāda mayaomira mada heiwunli sāzara kaji farming community wui alungli ningkharik ngaroklāk eina leiya da Shanti Leimana hānga. Har yaomida khalei hi mathāmei chāmei zatngasaklu, kala farmers bingna darkar kasā chi atam chāda milu kaji hi sorkarli kapo sāi. Sorkarna mayangsangmiakha Nimpalna protest, agitations sākapai sāhaora da Secretary General china hāngsanga. Latluishida aja khamataiya paobing. DBCA na Ukhrulli Wung Theological College shomihaira. Manipur e-Budget app launch sāhaira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā, kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.